Тиигэжэ газаа гаража зайгаад ерэхэ юм байна. Амар мэндэ, хүндэтэ телевизор харагшад. Зэ, һонин юм даа, хүндэтэ нютагайхид. Мүнөө энэ Америкын Маклин хотодо байнаб. Тиигээд эндэ мүнөө газаашаа гараад, зайнгаа эндэхи Америкын зоной ажабайдал харая. Hello. Зэ гэжэ хаагуурнь гараад ябахаб даа. Энэ гэрнай хадаа эндэмнай хүнүүд энэ өөрын эзэн гэжэ байхагүй. Нэгэл эзэнтэй, тиигээд энэ гэртэмнай хүнүүд энэ аренда болоод эндэ, энэ гэртэ байдаг. Тиихэдээрээ элдэбын гоёнууд гэрнүүд байха, байранууд. Тиигээд лэ эндэмнай нэгэ комнат, нэгэ үргөөтэй, хоёр үргөөтэй, гурбан үргөөтэй иимэ гэрнүүд байха. Тиигээд лэ эндэ зон эндэ һурахадаа гү, ажал хэхэдээ гү, ондоо Америкын ондоо хотоһоо ерээд, эндэ ерээд, аренда абаад, эндэ байгаад, жэл соо байха гү, 2 жэл гү, 1 жэлээ иигээд хэлсээ баталдаг байна, договор хэдэг байна. Тиигээд лэ энэ гэртэ 1 жэл соо байха, үгы һаа саашань үргэлжэлөөд, үшөө 1 жэлдэ байха аргатай. Тиихэдээрээ энэмнай, энээхэн Маклин хотомнай иимэ үндэр гэрнүүдтэй, Нью-Йорк шэнги тиимэ үндэр гэртэй иимэ хото бэшэ. Но үндэр гэрнүүд байхал даа, но тиимэ үндэр байхагүй. Но эндэнь ехэнхинь иигээд лэ мүнөө харахада иигээд хоёр дабхар, гурбан дабхар иимэ гэрнүүд олон байха. Мүнөө иигээд нэгэ заа ябаад харая, ямар байгшаб гэжэ. Энэмнай Кингстон гэдэг тиимэ нэрэтэй гэр байһан байгаа юм гү даа. Энэ ёстой энэ Америкын машина байна. Энэ иимэ машинаар ябаха ехэ дуратай зон. Тиигээд энэ юундэ тиигэдэг гээшэб даа гэжэ һанахадань, энэ американхид, би түрүүн нэгэ хэлэжэ байгаа һэм би. Холодильник хүртэрөө, пеэшэн хүртэрөө хуу үргэн юумэндэ дуратай. Эндэмнай баһа үргэн, ута, энэ хойнонь ашаагаа хээд лэ, манай газельһаа дутуугүй иимэ том машинанууд ябадаг байна лэ даа, эндэмнай ехэнхинь. Олон иимэ машинатай хүнүүд байдаг байна. Эндэһээмнай иигээд харахадамнай энэ тэрэ үндэр гэрнүүднай тэрээр байна. Тэндэ нэгэ ехэ иимэ магазин бии хэбэртэй, тиигээд тэндэнь иимэ хүнэй байдаг энэ гэрнүүд, элдэбын гэрнүүд байна. Тиигээд энэ бидэ мүнөө энэ нэгэ дабхар, хоёр дабхарай Америка руу ябая даа. Гэрнүүдые харабабди, тиигээд мүнөө энэ хүндэлэн харгы гараха дээрээ баһа хүлеэжэл байхагүй тула нэгэ иимэ юумэ дарахада, тиигээд харгы хүндэлэн гарадаг юм байна даа. Америкада нэгэ һонин юумэниинь иигээд гарая даа. Америкадамнай һонин юумэ гэхэдэ, энэ газаа ябахадамни ерээ, нэгэшье амитай амитан дайралдахагүй юм байна. Энээрнь хэрмэнгүүд олон ябадаг байна, хэрмэнүүд лэ ябана. Мүнөө үшөө харагданагүй. Хүн гэжэ ерээ харагдахагүй, би һая нэгэ час соо ябахадамни нэгэшье амитай амитан харагдаагүй. Хаана юугээ хэдэг юм бэ гэжэ соо шэбэрээд һуудаг юм гү, али машинуудынь олон, машинуудаар ажалдаа ябажал байдаг юм гү, газаагуур, зосоогуур. Өө, нэгэ хүн ябана тэрэ, хара, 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 хара. Ямар һонин юм гээшэб. Амиды хүн ябажа ябана. Мүнөөдэрнай яагаа хүн олон юм бэ? Хоёрдохи хүниие хаража үгэб. Эндэхи нэгэ номернуудынь нэгэ юуншье гэһэн номернууд юм даа. Энэ гэрэй номер юм гү, али квартирын номер юм гү, энэ 1781 гээд, энэ гэрэй номер ха шуу даа. Дан 1781 ондо баригдаһан байхагүй л даа. Энэ яагаа гоёнууд гэрнүүд гээшэб. Энэ гэрнүүдынь иигээд нэгэ айлай гэр байжа болохо юм байна иигээд. Хоёр дабхар гэр нэгэ айлай байжа болохо. Тиигээд манай Улаан-Үдын коттеджнүүдтэл адли юм гэдэг. Тиигээд лэ яһала нилээн томохон, 200, 300 квадратна метр лэ бии хэбэртэй. Иимэ гэрнүүд соо байхада лэ гоёл юм даа. Тиигээд лэ энэмнай, энэ райондо иимэрхүү гэрнүүднай эгээл багань миллион долларта байха байна. 1 сая мүнгэн, 1 сая доллар мүнгэн иимэ гэрнүүд байха байна. Тиихэдэнь үнэтэйхэнүүдынь дунда зэргээр миллион 500, миллион 300, тиимэ доллар мүнгэтэй иимэ юм байха юм байна. Тиихэдэнь энэ шэнэ жэлнай болоходо дүтэлөөд, энэ гоёор эхилээ юм гэдэг, энэ һүниндөө һаяын осо байгаа һэн юумэнүүд. Тиигээд эндэ автобусай буудал. Эндэмнай ямар автобус ябадаг юм даа. 54, 700, үгы, тэрэнь хонин бэшэ, 5426 гэжэ автобус ябадаг байна. Тиигээд ямаршье хүнүүдынь ябадаг юм ааб даа, эндэ хүнүүдынь харагдаха юм үгыл. Тугаарай хоёр хүниие хараб би. Ямар хүнүүдынь автобусаар дүүрэн һуугаад ябадаг байгаа юм. Эндэ нэгэ светофор юумэниинь, нэгэ зарим юумэниинь ондоо байна, знагуудынь нэгэ ондоо байна. Түү, тэндэ нэгэ пешеходный переход. Манайда пешеходный переход нэгэ ондоошог знак байгша. Эндэ ондоо байна. Энэ пешеходный переходынь нэгэ зебра байхагүй юм байна. Иигээд иимэ миин зурлаанууд. Энэ газарта нэгэ байхада нэгэ сүлөөшэг, эндэ үгэхэдэ Нью-Йорк дээрэл тэрэл хүн зон олон даа. Тэрэ Манхэттен дээрэ илангаяа ямар олон хүн, бүхы дэлхэйн яһатан хуу ябана ха юм даа. Хара шарашье, сагааншье хүнүүд лэ, элдэбын хүнүүд хуу ябана. Тиихэдэнь эндэмнай иигээд ехэнхи иигээд олон штатуудта, энэ Вашингтондошье, Вирджиния, Маклин иигээд хуу иимэ сүлөөшэг, машина юумэн тиимэ олон бэшэ. Тиихэдэнь иимэ гэрнүүдтэйхэн, энэ гэрэйнгээ хажууханда сүлөөтэйгөөр ерээд лэ, иигээд машина юумэ табяад лэ, иигээд гоёор ажалайнгаа һүүлдэ иигээд амардаг лэ зон байна лэ даа. Нээрээшье хүн харагданагүй даа. Хоёр лэ хүниие харааб. Үшөө хүн харагданагүй. Машинуудынь олон лэ байна даа. Энэ ямар гоё модон юм бэ? Энэ ямар юун гэжэ нэрэтэй модон юм? Ёлко гэхэдэ ёлко бэшэл даа, хасуури бэшэ. Энэ нэгэ эндэ ехэ һонин модонууд ургана. Олон элдэб янзын, но манай тэндэ тэрэ хүйтэндэ хүлдэшэхэ гээб даа гэжэ, зарим модониинь таарахагүй байжа болохо. Тиигээд элдэб һонин иимэ модонууд ургажа байна эндэ. Харахада ехэ аятай нэгэ һонин байна. Эндэ баһа нэгэ ондоо модон. Эндэмнай энэ Тесла, үгы, Тесла бэшэ. Эндэмнай элдэбын тэрэ электро машинанууд олон байдаг байна. Тесла гээд мүнөө үедэ ехэ модно болонхой байна эндэмнай. Тэрэ нэгэ зарядкаараа 350 миль ябадаг байна. Тэрэ 350 миль гээшэмнай нэгэ Улаан-Үдэһөө Түнхэн хүрэтэр, Түнхэнэй Аршаан хүрэтэр 500 километр ябаха аргатай нэгэ зарядкаараа. Тиигээд эндэмнай тэрэ зарядка хэдэг газарынь олон байдаг байна. Тиихэдээ ядаралгүй, ябаһан газартаа зарядка хээд лэ ябажа байха. Тиихэдээ энэ бензинэй машинануудынь үсөөн боложо байна. Тиихэдээ Монголдо лэ баһа адли боложо байна даа. Монголдомнай ганса Приус машинанууд олон ха юм даа. Бүхы хахадаһаань ехэнь Приус болонхой бэшэ гү Монголдо. Эндэмнай тиигээд баһа Тесланууд ехэ олон боложо байна. Ганса Тесла бэшэ, японша машина юумэнүүд хуу тэрэ электро болгонхой. Үгы һаа хахадынь электро, тэрэ гибридүүд олон байна. Тиимэ һонин. Тиигээд лэ энэ гэрнүүдынь ехэнхинь гурбан дабхар гэр үсөөн байна даа. Нэгэ хоёр дабхар гү, нэгэ дабхар гү, ехэнхинь хоёр дабхар байна даа. Тиигээд эдэн соогуур лэ хүн бүхэн нэгэ өөрын гэртээ, тэрэ доронь гаражынь байна. Гараж соо машина байна. Хоёр машинын гаражтай гэрнүүд байдаг байха. Иигээд лэ байдаг зон хаш даа. Энэ заримынь ехэхэн гэрнүүд байна баһа. Энэ хэдэн айлай гэрнүүд гээшэб даа. Энэ талдань яагаа томонууд гэрнүүд байна. Энэ талдань, энэ талынхинь нэгэ айлай хаш даа. Нэгэ айлай гэрнүүд, эндэмнай хоёр айлай, гурбан айлай нэгэ томонууд гэрнүүд байна. Ниилэнхэй гэрнүүд байна. Энэ ногоониинь хагдардаггүй юм гү даа, ногоон зандаа байна даа хэд. Мүнөөдэр 7 градус, плюс 7 болоод байна. Оо. Футболкоороо, шортигоороо гүйжэ ябадаг хүнүүд байна. Таарабгүй, гоёл даа. Мүнөө эндэмнай 4 саг боложо байна, тиигээд лэ газаагуур ябажа, иигээд нютагынь, эндэхи нютаг хаража байнаб. Тиигээд лэ юун харагдана. Зэ, бидэ доогуур энэ юун гэһэн томо мост гээшэб энэ дээгүүрнь гү. Бүхы энэ Вашингтон гаража ябаһан машинануудынь энэ дээгүүрнь ябажа байна. Ехэл томо мост байна даа, хүүргэ байна. Ехэ томо хүүргэ дээгүүр, доогуур ябажа ябанабди. Үдэр бүхэндэ иигэжэ нэгэ 5 километр ябажа, бэеэ физкультура болоно юм гү даа, иигэжэ нютаг хаража ябанабди даа. Энэ Америка дээрэ нэгэ наран, нэгэ газар руугаа үтэ шэнги нэгэ һонин байдаг байна. Тэрэ юугээрээ болоходоо, полушариеэрээ болоходоо нэгэ тиимэ юм гү. Гээд тэрэ орой юумэн харагдана гү гээд урдаһаашни гэрэлтээд лэ. Үшөө наран орохо үдыл даа. Тиибэшье һаа, тиигээд үдэртөө харахада дүтэ шэнги байна. Наран ехээр шараха гээшэ нарангүй. Ехэ һонин баһал байна даа. Нютаг бүхэн өөрын һонинтой юм ааб даа. Иигээд ябахадамнай зүүн таладамнай хуу нэгэ дабхар юм гү, хуу заахан гэрнүүд байна. Баруун таладамнай энэ билдинг гэнэ гү, юун гэнэб даа, нэгэ юм томо гэрнүүд юм байдаг юм байна. Тиигээд нараниинь юун гэһэн ехэ шарадаг наран гээшэб. Светофор нэгэ осо байһан харагданагүй. Улааниинь юм гү, сагааниинь юм гү. Эндэмнай ногоон светофор гэжэ үгы, хуу сагаан светофор байдаг байна. Сагаан гэрэл ошоходоо ябагты гэһэн. Энэ эндэмнай ямар даа жэмэс ургажа байна. Энээниие мэдээгүй хадаа мэдээ даа, ямар юм байгаа юм даа, бү мэдээ. Энэ бэшээтэй бэшэ хадань. Ямар мүнөө болоһон хойно энэ үбэл декабрь һарада үшөө жэмэс ургажа байдаг юм ха. Эндэ һургуули байна, эндэмнай. Иигээд тусхай гэжэ хуу юм тэмдэг, знак юм байдаг юм ха. Эндэ 25 милиһээ түргэн ябажа болохогүй. Тэрэмнай хэды болоно даа, 40 километр час. Тэрээнһээ дээшэ ябажа болохогүй болоно даа. Мүнөө энэ һургуулиин хажууда ерэбэбди. Эндэ нэгэ танда харуулха. Энэ һургуулиин автобусууд байдаг байна. Тиигээд энээгээр энэ үхибүүдые һургуулидань асарха, баашаха, гэртэхиндэнь тушааха. Тэрэмнай үхибүүдые газаагуур табишахагүй юм байна. Энэ 14-тэй хэдытэй болоторб даа, үхибүүдые гэртэхиниинь угтаад абаха ёһотой. Тиихэдэнь эндэмнай һургуулимнай гурбата һарадаг байна. Нэгэдэхи ангиһаа дүрбэдэхи анги болотор нэгэ һургуулида һураха. Тиихэдэнь табадахиһаа наймадахи болотор, юһэдэхи болотор, табаһаа найма болотор, найма. Тиигээд энэмнай дунда һургуули, тиихэдэнь юһэнһөө 12 анги болотор, 12 анги, 12 жэл эндэ һурадаг. Тиигээд 12 анги болотор үшөө нэгэ һургуулида һураха юм байна. Тиигээд нэгэ үхибүүн гурбан һургуули һэргэжэ һураха. Тиимэ һонин юм байна. Тиихэдээ эндэмнай хуу рейтингтэй байна. Энэхэн һургуули мүнөө харагдажа байна, энэхэн һургуули. Энэмнай 10 балл рейтингтэй. Тиихэдээ энэмнай нэгэ һайн һургуули болоно. Энэхэн Маклин дээрэ тиимэ һайн һургуули байна. Эндэ тиимэ һайн һургуули руу үхибүүдые һургуулида үгэхэ гэжэ хүн ехэ оролдоо юм ааб даа. Тиихэдэнь элдэбын тэрэ тулюуршаг тиимэ һургуулитай газарһаа хүнтнай ябаха. Тиигээд эндэ нэгэ американцууд нэгэ газартаа байжаал байхагүй. Тэрэ нүүхэ тиимэ һонин зон байна. Нэгэ һургуулияа тэрэ дүрбэдэхи класс болотор үхибүүгээ һургаад, тэрэнэй һүүлдэ ондоо тэрэ нүүжэ болохо, тэрэ үхибүүгээ дахаад, үхибүүгээ лэ һургаа һаа гэжэ, һайн һургуулитай болгоо һаа гэжэ тэрэ гэртэхин бүхэн оролдохо тиимэ юм байна лэ даа эндэмнай. Нараниинь нэгэ даа харадхаа бэшэ, нэгэ нюдэн дамар болобо. Тугаарай нара руу ябаа, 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 ябаа. Эндэмнай спортивна площадка гээшэ. Эндэмнай үхибүүд, энэ һургуулиин площадка эндэ гаража үхибүүд наададаг юм гээбэд. Хуу ногоон зандаа байна даа. Зай, мүнөө энэ парк хүрөө ерэбэбди. Эндэмнай энэ американцууд гээшэмнай тэрэ здоровый образ жизни гээд лэ гүйлдэжэл, гүйлдэжэл байха. Мүнөө тугаарай хараба һэн гээбди, урдаһаамнай футболкоороо, шортигоороо хүбүүн гэжэ ябаһан. Тиигээд лэ эндэ үглөөгүүр бүхэндэ эндэ гүйлдэдэг. Үглөөгүүр эндэ эртэхэн гараад ябахада, нэгэ 7-оор, 8-аар ябахада, эндэ гүйлдэжэ ябаһан зониинь олон байдаг байна. Би гүйхэ гэһэн һаа даа, нэгэ даа бэеэ баряаб даа гэжэ. Зай, энэ паркни яһала томо, ута юм ха. Нүгөө гүйдэг лэ газар юм ха даа, ехэнхинь парк гээд. Тэрэ манай паркда лэ тэрэ элдэбын аттракцион юумэгүй, мин Тиигээд хүнэй хүлөөгүүр үдэшэндөө иигээд гүйхэ, амарха гэһэн юм парк юм даа. Гүн асфальт хэнхэй иигээд лэ энэ соогуураа гүйлдэдэг юм хадаа. Зэ, залхуутай болотороо ябаб даа. Гэр руугаа ошожо нэгэ амарха. Баганууд гэрнүүдынь дүүрэбэ, энэ томонууд гэрнүүд лэ урдамнай байна. 4-һөө 40 минута үнгэрбэ. Өө, тэрэ дээрэ һара гаража байна. Зэ, гэртээ хүрэхөө юм даа, түү тэрээхэн метро байна. Энэ метрогоор һуугаад үшөө ябаад ябая, энэ метрогоорнь, энэ метрогоор Вашингтонай түб хүрэтэрнь, Сагаан гэр хүрэтэр энэ 1 час, 1 саг соо, 1 саг 10 минута гү, тиимэрхүү ябахадал тэндэ хүрэдэг юм байна. Машинаар ябахада түргэн шэнги, машинаар 20 минута соо эндэһээ хүрэдэг. А энэ метромнай нэгэ бага байлгаха, тиигээд нэгэ тайруушагаар ябадаг гү даа, тиихэдэ час ябадаг гү. Зэ, минии ардамни мүнөө байжа байһан гэрни байна. Тиигээд лэ гэртээ хүрэбэб би. Нэгэ 6 километр ябаба гээб би. Тиигээд лэ танда тиигээд лэ ябагаар ябажа байгты. Энхэ элүүр бэетэй, ходо урагшатай. Һайн ябыт даа, нютагайхидни. Һанаһан хэрэгтнай бүтэжэ байг. Дахин уулзатараа баяртай.